Tékkland hafði 2-1 sigur í fyrirleiknum í víkinni. Það voru forföll í íslenska liðinu í dag. Sævar Atli Magnússon sem skoraði mark íslenska liðsins í fyrirleiknum var í leikbanni og Ísak Snær Þorvaldsson fjarverandi vegna sýkingar í tönn. Það var jafnræði með liðunum fyrsta stundarfjórðunginn. Íslenska liðið að gera vel og stjórnaði umferðinni á miðsvæði vallarins. Færin í fyrri hálfleik að skornum skammti sem var markalaus. Íslenska liðið hélt áfram að gera góða hluti í síðari hálfleik. Orristeinn Óskarsson fékk sannkallað dauðafæri á 63. mínútu þurfti að teygja sig í boltan en skalli hans yfir markið. Íslenska liðið hélt áfram að sækja og Kolbeinn Þórðarson lét verja frá sér gott skot á 77. mínútu. Valgeir Lundahl Friðriksson fékk rautt spjald undir lok leiks. Niðurstaða markalaust jafntefli og Ísland úr leik þrátt fyrir frábæra frammistöðu íslenska liðsins í keppninni.